Udul Mahal. Tabuk kama perminggota mereka nomor 500 wal Pusada ayat sada tabatul. Mari tehite buat di bata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tot korbadia nat mempalami dot tanomon. Amin. Isapan mahamusomon na kusapok inebar tui isusu na denggan na somangasi asalam gadda hamu marhite siani molo tununga di dai hamu basar ni tuani puji hamu madebata hamu butai olopok kamu madebata ni sijakko haleluya. Martang yang mahida. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moliate dohani tuho, ala kalwon hodo dosa doho tamatean marhite hite hama matemi, ala disodangi ho tanaman nami, asa marpakirimun na bangulu hani, ala ni al haelmi, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo kubu nami, ruas mudo hami. Di pausta todo hami sian haholomun Tuhan tiburon, sian hamatean Tuhan uluan, atong pergugui mahami memuji dohot manguloi ho hari-hari, pasangapon ho di bagasan hapor siam na mangulu, pai masahat hami tulabung. Amin.
Tangiona umma patik ni debata di minggu tasadarion. Iman Asian Matius 22 ayat 37 sahat Tuhobaku. Jadi di dok Yesus ma si haulongam do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raja jala pabdur alaido sudo argani na kedua onon si haulongam do ngami do sot dirin patik na do makakam nasa patik dohot hatani panuriran olak ni dosa na tong ramai do gumbah tatu debata lao mangulahon na ubat tu patik ni alai Tuhan debata saya berkui mahal mangulahon na ubat tu patik ni. Amin.
tabigima atau baga-baga tarimot tuhasan ng salita. Songon sitong na mangulu ahunin na Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohat kumida hamatian ni parjar, na lomodo rohat kumida hamulat ni parjahati tumadikot dalanna, asa mangulu ibana, asa ngapon madi di batana ni bijang. Amin. Turbuk epistel di minggutta sadarion, di mana dia naksan ulau ni apostel pedutolu, nama muka san ayat 12 ujung itu ayat 10 sia, songon na somal tajahama arsika sore. Alai matnida si Petrus ninna amadok na torobi, hamu hala Israel, buasa lomang rohamu na midaron, buasa hami di berengi hamu. Songon nahiragu ko namin sa diri, manang hadaloton namin mabayan magdalan halakon. Alai di suadaon hamudo na bagia jala partigori, pangido hamudo lehonon tuhamu pamuni. Asa alani haporsan ni guarna do di parbukui guarna halakon, nani ida jala tinabil muna, gabi di leon haporsan nasiat tuhanido, ahisarot tibana di julumuna salutna. Alai di pasal di batado di si na pinabuana hiran, mari dehite hata ni saluhut na panurirang maddo, si taon na bernit do anggo Kristus na. Ola ni desana, matua do na tumangion hata ni debata, jala na upsa. Amin.
mahita madro. Au persea di bata Jehova, di doa makartu na sa tudusan, na kapalahami keluarga. Au persea Yesus Kristus, anak kita Jehova Maksudai, iman Kudus Maria, na berbagai santun berbahagia, anbora Rasulullah. Hidup keluarga, nama dan benih, di panggungan Islam, nama terbaca lembaga di hadapan Islam, dan Tuhan Tuhan untuk nama Yesus, lalu bisa mengucap Jehova, amanai satu satu seni, isi bagian sultan, mengumihan mengulut hati, au saya tunggu dia, jalan sahurian dia adalah Kristen pada dia, roh yang dosa, roh yang mula mengutus roh dengan jalan mati, roh yang membuat manusia. Amin. Shalom. Si batak kasating-ting di minggu ta Sadarium Minggu Misericordias Domini tanggal 10 April 2021. Halamat tulu. Poin nomor 1. Papungu Peliatu Zolo Sadarium Minggu tanggal 10 April 2021 dung sipul papungu pelian na paduahon sidung jamita anon pati pautaro papungu Peliatu Zolo di ganub kebaktian Minggu imalaho mangurupi naho na bencana alam di Nusa Tenggara Timur jala di hari Minggu tanggal 25 April 2021 papungu Peliatu Zolo laho haperluat tu diakoni sosial huria las marohatta pasahatu peliani poin na paduahon pertanyaan week live streaming di hari Kamis tanggal 22 April 2021 patu paun ni huriat tado pertanyaan week live streaming nani hobasan ni Tolu na maringanat di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 wib retama hita saluhu naruas ni huria nasian Tolu maddohote pertanyaan ni zalat wakada boy tikina boy bersidohot roto pertanyaan ni laos pindangi dohom matu hita saluhu naruas ni huriatta asatong matai huton pertanyaan ni di bagasta jala nama jabui pertanyaan ni unang pola di patupa marsi panganon di halaman 4 poin nomor 7 pemutahiran database jemaat diberitahukan kepada jemaat gereja HKBP Bandung Barat bahwa majelis atau situa week akan mengunjungi rumah jemaat untuk mendata ulang kembali jumlah jemaat HKBP Bandung Barat dengan membawa surat dari pendeta resort serta membawa formulir surat pernyataan untuk kita isi. Adapun tujuan kunjungan tersebut yaitu tujuannya supaya tertib administrasi dan mengetahui jumlah anggota jemaat HKBP Bandung Barat yang lebih akurat. Poin pawaluhon gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domu tu surat soso nio puya purus HKBP taringok tu dana pensiun HKBP ima asau kap rohat tasude ruas ni huria laho manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari anggia boy tulus jala sikop parturani dana pensiuni laos di patupa huria do di jolo ni pitu poti bahen panupahio tu dana pensiuni. Poin nomor 15 pelatihan musik instrumental pinangido tu sude ruas ni huria HKBP Bandung Barat na adong talenta musik manang gitar angklung saksofon trompet piano seruling doh biola asa mendaftar tu dewan merturia seksi musik tu amat tasitu es tu morang tuak kanaboy asaro hita bergabung di pelatihan musik instrumen HKBP Bandung Barat. Halaman 5 poin 10 sia. Selamat ulang tahun. Sude para halado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton.
Selamat ulang tahun, tunamar ulang tahun di bagasan mingguan mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 April 2020 sada sahatu tanggal 24 April 2020 sada saya di pasu-pasu tuhatta manasida namar ulang tahun ini di bagasak kahi pasuk hu di lehot tuhatta tunasida kajang niumur. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan mulai tanggal 11 April sampai dengan tanggal 17 April 2020 sada. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. So ini masih pada kasut tingtin di minggu tasadarion. Saya di pasu-pasu tuhat dari Batama hita di ganuk tiki para ngulwata. Botima mauliate. Martang yang mahita, damen di mata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aga ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani di mata na gabe trupuk jamita di mingguta sadarion, imana tersurat di pesalmen biddu 100 onom, mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 5. Psalmen 100 sonom ayat sada sahatu ayat 5 songonon matar surat disi tapai huti hutma. Haleluya. Madok moleati mahamudi Jahoba aina basa do ibana airodi salileng nilileng nado asini rohanai. Tungi semanatuk makatahon akahagogoon ni Jahoba patu begehon baritanai sudena. Martua maagka na mangaradoti uhum na totong patu pahon hapi goran.
Sa ingot maawali Jehovah ho bartu halolomo ni bangsom. Sa tikir maaw marhite-hite hatuaon mi. Asa hupaidaida hadoharon niakan apinelitmu. Asa halason halalas ni rohani bangsok mi. Mamuji-muji rabdohot partohapan mi. Ido sahatna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sada sian sifat ni dewata, manang salah satu sifat dari Allah yang menonjol ima hasatiaon ni dewata. Kesetiaan Tuhan Allah. Jala hasatiaon ni dewataon saliling nililing dadoon ya. Selamanya. Ini tidak mengenal waktu, tidak mengenal zaman, tidak mengenal kondisi. Jala tarida doi di parnguluan ni bangsa Israel songoninang di parngulota. Jadi molo tapakilalahod do sa sitong na hasatiaon ni debata manotong doi di nguluta. Jala songonido nang di ngulu ni bangsona bangso Israel. Jadi hasatiaon manang kasih setia Tuhan totongdo mangaramoti ngulu ni bangsoi na ngulu ni akana porsea termasuk ma nguluta saluhutna hurian itu hatta HKBP Bandung Barat ate. Jadi molo tarenukon tari mangrimangi semua adalah karena kasih setia Tuhan. Molo tapayutihut do pardalanan ni bangso Israel cucuk do nasida ima mangulahon akan amaralo tulomoni rohani debata. Melakukan di luar kehendak Tuhan. Memberontak nasida. Mangalo nasida. Nasida mangalo memberontak kepada Tuhan. Cianota bereng. Gagal do bangsoi. Patuduhon nasida bangso nasatia. Jala taida bangsoi dang marsiajar sian masa lalu. Di pardalanan di ngolu nasida, naong majalo asing rohani debata, dengan basa ni debata, pambahenan ni debata, soni aga tada halongangan, mujizat na pinaptupan ni debata. Mereka tidak belajar, ya, dari masa lalu mereka. Alana tabereng ba, saya totong do nasida memberontak, mangalo, manudali debata jalaulo do sape tu nama bahen debata sileban nasida menyembah berhala. Tapi muluah kanang medaya sini rohani debata dengan basa ni debata totuikon lam taridama parasitutuona di nama muji debata. Jadi tabereng ma panguluan ni bangsa Israel ima na mangulu do nasida di bagasan lomoni rohani nasida sendiri, bukan di dalam yaitu lomoni rohani debata. Jalanang pediday nasida akatada halongangan songon nahudok nakaning di patupa debata alay lupa do nasida anggo debata totondo mangingot janji kasih setia kepada umat Israel. Jadi ido molo tabereng guarni minggu tasadarion misericordias domini gog asni rohani Jehovah do tanoon tapakilalahon asni rohani Jehovah nang petergadang pangalahot tapabahenata songon bangsoi tajalo do asni rohani Jehovah bangsoi pe nang pemberontak nasida di jalo nasida doaha asni rohani Jehovah, kesetiaan Tuhan. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus diturpukon par pesalmen mangaraho kita asa mamuji debata. Dia raho kita mamuji debata. Haleluya. Ya. Haleluya. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwa untuk selama-lamanya kasih setianya. Haleluya madok moliati mahamudi Jehovah aina basa do ibana airo di saliling nililing na do asi nyi rohana.
Haleluya berasal dari kata haleluya ate Ibrani. Pujilah Tuhan. Itulah apa tanda. Pujilah Tuhan. Dung direnukon, dung di parata-rata, para pesalmenon, manang pemasmur, pangaramotion ni debata, diarahom hita. Diarahom sudena porsea. Diarahom mahita na pungudison nang dibagas tabelaho mamuji debata. Diarahon hita lau marhaleluya memuji Tuhan alaniaha. Kasih setiap Tuhan berlangsung untuk selama-lamanya. Forever and ever. Selama-lamanya. Jala memuji Tuhan, berhaleluya, itu adalah hal yang wajib. Hal yang pantas dan harus menjadi respon sikap hidup ni aka halak naporsea. Odo songot tada hamulateota, odo songot tada ucapan syukur, terima kasih kita kepada Tuhan untuk memuji-muji Tuhan. Alani holong ni rohana, alani denggan ni basana, karena kasih setiap Tuhan. Hudok nakaning, kasih Tuhan tidak dibatasi oleh kondisi, tidak dibatasi oleh keadaan, tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh situasi hidup kita. Songoni nangolu ni Israel, songoni nangolu ni par pesalmen. Tidak dibatasi. Kasih setia Tuhan tidak pernah berubah. Jol maido nasai berubah-ubah itu kan. Kalau roha maulon, tonga-tonga di ngulut tengah berubah kita kan. Manang tadi dado di ngulut tesiganu pari. Di namar donga kita, kalau nasing donga te arak si dongana nih. Dak tadi dah setia onate. Hape mungkin ngasai lelek kita mardonga do solmet tau niku majolo. Ale hola madok persoalan. Hola dang pas di rohata. Terterida doi di ngulut. Tadi kodoi, itu kan. Tangol lebih tamat dongani. Percuma do. Berjuau selilingon. Percuma do hubae nak kanauli. Percuma do hurupi noni. Inilah. Jadi hasatiaoni, kasih setia itu sulit ditemukan di tengah-tengah kehidupan. Ni hajol mau nanti. Allah yang godi tu hatai itu tidak pernah berubah. Itu adong ede madoka haiden sekolah minggu. Tuhan Yesus tidak berubah. Itu kan. Tuhan Yesus tidak berubah. Tidak berubah. Inna. Itu kan. Selama-lamanya tidak berubah. Jadi hado adok saya pengembara ibarat ibadah makin cirangin dibayar di si utara selatan timur barat marputar-putar rati. Ale di gijeng nei bainaha. Tuhan Yesus tidak berubah inna. Si berengi mana? Salah dong. Inna kan? Salah dong. Baik Tuhan Yesus tidak berubah. Alai ibaen kincirangin inna marputar-putar. Ale adong mamadokon. Tibana iperjelas ma molo holong ni Tuhani dang berubah alai molo arah anginon boy doaha berubah-ubah si pata tu barat tu timur selatan utara alai molo holong ni Tuhani tidak pernah berubah jeleta pakilalahod di amanginang di pardalanan ningoluta kasih setia Tuhan tidak pernah berubah. Alani mah di sonta bering di ayat 4 doa ayat 5 idokon par pesalmenoma saya ingot maau ale Jehovah hobar tu halolomo ni bangsom saya tikir maau marhite-hite hatu aon mi unang di halu pahon de matai bana supaya Tuhan jangan melupakan dia supaya Tuhan tidak meninggalkan dia melupakan dia dan keluarganya. Molo peibana nungamar lauk dosa asa unang di halu pahon de mata sadar par pesalmenon dang boy nguluna totong di bagasan hasit tongan hati gorang songo bangso Israeli
Nasipata tu kiri tu kanan manibil sian dalan di debata songoni manang moluna alay do kibana unang halupahon ingot maaw ya. Sa ingot maaw ali Jehovah hobar tu halolomo ni roham ya, supaya Tuhan jangan melupakan. Ya mungkin hidup dia ya hidup di dalam yaitu ibadah yang asal-asalan boedo melakukan naka ulaun-ulaun namaralo tu lomo ni rohani de mata, mungkin hidupnya kurang berdoa, mungkin hidupnya hidup di dalam perzinahan, di dalam ima akka hata naso tikos ucapan-ucapan kotor dot akka kebiasaan-kebiasaan namaralo tu lomo ni rohani de mata alani dison idokibana ingot maaw ali Jehovah ya. Pemazmur memohon kepada Tuhan supaya Tuhan jangan melupakan dia. Unang alani dosana gabe di halupahon de mata. Ay kita bisa sitong na molo sadar diri do kita. So nauro nakingan molo jolma tu jolma ngai lupa hok kita hido kan. Molo holam maralo tunani dokna hobar tu lomo ni rohana ngai tadi kok kita kan arak sidongana nih inna. Leh kita saya mengido tutu hatta, saya merpamuati maroham wali Tuhan. Unang halupao na wali Tuhan, unang alani dosaku tadi kokoau Tuhan. Jala edeta nomor 630 sada, ale amang asi rohami do kan di doisi. Ale amang asi roham diau pardosa. Mol tabo to boy ta yutto nete. Unduk dorohako nuai marsomba di jolom unang jujur akadosaki unang jujur akadosaki sai salpuhon sian rohami sai salpuhon sian rohami. Ima pangidwat tu Tuhan song parpesal meno. Unang lupaho nau. Jala pangidwat tapi unang dijujur Tuhan aka dosa tak molo dijujur dorang tamahi tadang layak kita majalo asingi rohana. Ayo dosam natari songonodho natari seda songonodho sa taono dang binoto begodang ni dosam ngapi geheli hudok nate celetai dorai molo marjami tau kali-kali 3 dosa kita setiap hadak tare etong bekana manginang etok kamu molong na marulang tahu sadario sadia umur na dia etong dosa na bah edak tare etong BHP godang ni dosakon cong parpesal menon ingatlah aku ya Tuhan nakalupaho nau hayang wala ni pangalahok ko dunia tamado halupahonom wow tamado siaponom wow alita bereng ma asing rohani debata luar biasa kasih Tuhan ya dakola parpesal me majaloy hita pena bungudison nang dibagas taganub tajalo do asing rohani debata hudok nakaningan wala madok do hita gadang mul ta bereng kamar jahat ido kan atu ngimati hot Tuhan ino ni atu ngiripaso ni ay si mangulok kapar jahat ini tado kadang kan kita tidak sadar diri kadang padahal kita mangulahod dosa do kan. Tak sadar kita. Dosa adalah pelanggaran akan firman Tuhan. Itu dosa. Asal talanggar hatan di mata kita berdosa. Itu kan. Soal kita maddo dosaku belga, dosaku otik mita. Itu adalah pemikiran kita. Alena pasti holat talanggar hatan di mata kita berdosa. Itu neng dohonok kuati. Alai di somma tabereng ma asini rohani de mata ido ko parpesal medison na kaningan sa ingot maaw ale Jehovah celikono dodono tatu Tuhan sa ingot maaw ale Jehovah unang ingot akka dosa na hula sinilah kita selalu meminta maaf kepada Tuhan minta pengampunan dosa itu kan tiap minggu doni kan tato poti madosa tanagodangi taparroh dia kapara gede itu kan ido ko pati ki perjolo ido kan mulut tabereng tata ibadah ta pati do perjolo kan pati asa bercermik kita amang kudang di dosa ki hape na hulau sa minggon mergawi sa natari
Baru musena odope. Tabereng madusat ti gudang nai na taulahoni. Roma musedokon. Tato poti madusat na gudang itu adupan di mata. Jadi memang kita mohon pengampunan dosa kepada Tuhan. Jadi manakaningan. Idok po parpesal menon. Unang alani dosa na gabe di halupahon di mata. Hitape. Sadar dirilah bahwa kita juga penuh dengan dosa. Holan asing rohani dematado na tajalo ido bain idok di son topik ni minggutta mangulu di bagasan holong ni demata hidup dalam kasih setia Tuhan. Itulah yang kita alami sekarang. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus minggu misericordias Domini manang song topik di son mangulu di bagasan holong ni demata neng mengajari kita na parjolo berhaleluya lah ya, mengucap syukur berhaleluya lah, puji Tuhan itu kan, puji Tuhan. Ini merupakan respon kita terhadap kasih setiap Tuhan. Jala disadar hodo hita, songon halak na porsia hita, nang tinobus di Tuhata, asang ulut tahun hidup kita senantiasa dipenuhi yaitu haleluya, ucapan syukur kepada Tuhan. Memang hitung-hitungan ning ulut ta, tang totong mardalan di bagasan apa? Mulus-mulus sajo ate daong kan nguluni si dison nasay mulus-mulus sajo holalas ni rohay jalo takolan pasu-pasu totong ijalo terus menerus itong atongan ni nguluna dangadong jolma naso marsi tawonon detay pi 520 hay dokon partangisan do HP ang gohasianganon holso arsak sahit pe say manusak do totong ido holas sorang danekiah tangis si bana perrohdi tangis si bana ang gojol malau mati hado mekel do ido kan tadi konon nama HP portibi nagok hasusa anon alay molo dana seorang tangis masuk mau HP itu portibi nagok baru kilonon hasusa anon lagu kita 520 ido kan holso alsak sahit pe say manosak do totong. Jadi di sini ya dang buhita mamili tamanginang holalas nyuruha mania jalo ota holan hasonanga mania jalo ota holan nakapasu-pasu mania jalo siap Tuhan di golutta tidak bisa tato ulak ma kasih taonon tato ulak mana manusahita tato ulak ma penderitaan tangisan cobaan tidak bisa, kita tidak dapat memilih ya, memang kita harus menjalani hidup ini ate go paru kilodo gok si taono do alai tabereng madison nang pesongoni setiap hari kita harus apa? Haleluya, puji Tuhan, mengucap syukurlah dalam segala hal. Karena apa? Janji Tuhan kepada kita. Matius 20 lalu ayat 20, saya nadong anakku doho rasi rasa ro ajal ni hasiangan odo gogo di kita. Odo tanda asmi rohani di mata. Tuhan akan menyertai kita. Tuhan akan menguatkan kita. Tuhan akan memampukan kita. Sesulit apapun perjalanan hidup kita. Dipergugui. Kopos rohat tadi sih. Songon si Petrus do si Johannes. Itu kan. Mulut apa marat nak kaningap turpuk. Epistelia tiya manginang. Itu disiaha. Mereka mampu menyembuhkan di pamalum na papangi do kan mardalam mahonin ala ni gogo nai daong alani Tuhani na margogo ihon na sida hitapi yang gola ni gogo tado nang dang mampu hita ya mungkin wala rosi tawono ni to mak dang robi ang marminggu ay suarong burjo martangyak salilingon dibayan secara online merminggu live streaming merminggu do ibeja alai serosi tahun nonon apalagi di kopi to lam susah nguluan ni do kan saya marungut-ungut tidak marungut-ungut ahanaro tabe stres alai kita yakin janji Tuhan akan menyertai sampai akhir zaman kasih setiap Tuhan untuk selama-lamanya. Udok matu hita, odo gogo di hita. Songon nak kasih sayang diubah hidupnya. Parbiar gabe perani. Naso boy pamalupon. Naso heamar jamita. Boy mabain bertobat. 3.000 orang dibaptis si Petrus. Ya, hita isi. Kita adalah sisian ni Tuhan do hita. Ya nakon na do hita do kan. Ay tangyang taha ali amang.
Itu kan berarti kita adalah anak-anaknya. Yang pasti sebagai anak-anaknya kita akan mendapat pertolongan Tuhan, penguatan dari Tuhan, dan juga kita akan dimampukan menjalani kehidupan ini. AHP namasa ya. Tengok mah kasih setia Tuhan tidak berubah. Dang lupa honon na hita mangina. Dang lupa honon na hita. Argado hita dia dopan ni debata ate. Ditobus hita na baru pehita te. Ima memperingati hari kematian, songoni Paskah, ditobus kita sian dosata. Jadi mace argado kita ditobus debata, dang marhite perak, dang marhite mas, alai marhite mudarna nadurus di Golgata. Atong mama baik kita totongaha marlas ni roha di ngoluta, boh kita songon parpesal menon, haleluya, moleati madiho Tuhan. Ya, jala di pardalanan ni ngoluta, unak seholat tugijang tabereng ya te. Asa boy hita bersyukur. Ay mau latu gijang tabereng ya kana digijang ta mangapiad do hita. Tapi mari kita lihat ke bawah. Kita lihat masih ada orang yang lebih susah dari kita. Masih ada orang yang lebih menderita. Ido bain halak batak madok godang do tudos sinna ate. Tabereng amang Tuhan marutung do piau hape. Hita kan imana ido halak batak saya totongaha marutung ate nang pero akka malapetaka nang pero akka hasusahan ido kaha selalu marutung di tonga-tonga dah kerugi saya amang utung do PHPA utung do PHPA utung do PHPA alaniaha dia punya pengharapan, dia punya Tuhan yang akan memampukan dia untuk bersyukur dalam segala hal. Atong las marohat tamangina jaminan di hita ima gog asing rohani Jehovah do tanoon jalo otamai di pardalanan ningolutta totong ma taradoti hatani debata asa tarpasu-pasu ngolutta tarlumobi di hanguluan nama notong. Tuhan memberkati, Tuhan menguatkan kita semua, baik apapun yang kita alami boy madok mengajari kita bersyukur dalam segala hal dan berhaleluya, puji Tuhan. Amin martang yang mahita. Muliati madihuali Tuhan di paingot hodo hami sian ngulu ni parpesalmen. Na dia rahoni bana do hami akahalak na porsia nang hami na pungudi son nang dibagas nami ganup asa berhaleluya hami, puji Tuhan. Gudang matungon akadinggan basa na kujalo hami ali Tuhan dang tarbilak kami. Dang tareto kami akapasu-pasu dengan dibasam. Nah hujalo kami di perdalanan ningulu nami. Anggo alani dosa nami, anggo alani hahurangan nami, alani pampahinan nami, dang tamahami diado pamuali Tuhan. Alai dang dihalupa hoko kami. Dingot hodo kami akayana komunang tinobus musian dosa nami. Moleate madiho ali amang nabasa. Totong matutu asni roham paihut-ihut kami. Jala odo gabe gogo di kami. Saya nadonga namu do kami tutu ali Tuhan. Sahat tunaro ajal ni hasyanganon. Atong pargugoy mahami moloropiak kahamaolon paru kilon si taonon parsahiton. Hamonako kami ali Tuhan. Di dalam Tuhan kami dikuatkan. Di dalam Tuhan kami punya kuasa untuk melawan yaitu setiap pencobaan yang muncul di tengah-tengah kehidupan kami. Pasu-pasu masalut na ruas nyuriam na mek nama godang songonia kanang lanjut usia. Namar minggu dibagas coromon songoni nang dibagas naganup. Leholas ni rohapos ni roha madalani ari ningol si pasahatomu. Jala horo totong dongan nami ale Tuhan asa margogo kami unang marukil kami unang putus asa kami ale totong marpakirimo kami adong doho Tuhan nami natuk mangrupi kami. Atong leo mahahipason gajang ni umur pada parmarapar sahiton tarlumobi ale Tuhan di tonga-tonga ni ganup rumah tangga leo nakanarikot di ngolu si ganupari marhite ulaon ni ruas nyuriam homa nama masu-masu ale Tuhan tabayak kaberkat mitabani na ngadong asalam takas pamujion nami berhaleluya tuho ale Tuhan. So ni kaya nakon ni huriam pasu-pasu di parsikolan na perkuliahan na leon bisuk hamaloon ale Tuhan paingot na sida ale Tuhan so kaya nakomo patuduhon identitas na di dia penasida mangarapto manang jonok to kanatoras asaboy na sidali Tuhan marparange dingolu hombar tulomo ni roham unang luas na sidali Tuhan bergaul tuakanaso ni halomom bali Tuhan alay to tong mana sidali Tuhan mangulu di bagasan hatam lehom mabisuk hamalo dia kaya nakom misaluhut na le Tuhan ya nakon nami asaboy na sida berhasil meraih cita-cita akanong cukup umur na le Tuhan berumah tangga leon majodoh na seiman seipa na sepadan na marhabiaram tuho so onia ka rumah tangga le Tuhan na makasih holiak ka hagabeon ho male Tuhan na
mangalehoni hombar tu lomo ni roham. Ale Tuhan huwa kami akaruas nyuriam na di bagasan parsahito na pala di tikion peak di podoman na manang di rumah sakit manang ngilut aka daging na gali ale Tuhan urupi iba na pamalu mali Tuhan tangamu na kuaso ima manang gali sahi tanggal sobinoto peut so nilalay ale Tuhan marhite asni roham so niya kana marhabot ni rohan na berduka cita ho mali Tuhan na mangaleon pangapulion aga na marsitaonon urupi ale Tuhan hamonakon di sitaonon na adong doho Tuhan na mangalehon kekuatan. Ali Tuhan akan marulang tahu pedi mingguon nang disadarion. Say homa ali Tuhan na maleo gajang ni umur hahipason pada oka parmaran parsahiton ajari ali Tuhan ruas nyuriami. Laho mangetong ari-ari ningolu na asa dipake di bagasan rohan na bisu. Asa boy bana berhaleluya memuji Tuhan. Atong saat di homa huriamon ali Tuhan nang ruas nyuriam nang parhadom saluhutna. Homa na madungani hami na mangaramoti hami. Jala ali Tuhan na totong mangalehol las ni roha di hami atong si sama dosa nami nagodangi asa badia hami di hadapanmu jalo matang yang namion holan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dehita laus papungupilian. Sonang diho oh Tuhan tutu maaf oh Tuhan tutu sonang diho toto
pasal kami manusia dan leon itu kami pilihan kami tuh sejauh mega bewak dan khusus di julung pasu-pasu main jalan ramoti asal parasiap kami pilihan on pati buluan haraja umur itu matongan ibu riam dawat di portibion buhai maruhan kami manhite ite todi asal lamputan dah kami gudang di silelewan itu kami asal lamputir kami manduk boleh ate tuh mari tehiti Yesus Kristus Tuhan kami amin. Sisot molomoni roham di bano tongon son dan di bano gijang. Lewat matuhani sedarion hangunuan siapai. Si sama dosa nami semut paling sanami. Di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Undang kami tu gihon tu panguncunan. Palu ama kami siap pakai. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan di matamaku. Di sondapun Tuhan di matama bohina tuku. Cala asih maruhana bidaku. Di dopakun Tuhan di matama bohina tuku. Cala di pasar rumah damena tutodi.